Aruba Bank, e banco pionero y ATV Sports ta presenta Rio 2016. Televidente bonochi, e banco pionero Aruba Bank hunto cu ATV Sports ta presenta Rio 2016. Tom, bonochi. Rio 2016, sigur sigur hopi independiente pasobra. Anto yama e fiesta di cada 4 aña. Bo sabi ta kere no unicamente mester ta un fiesta carioca, pero hecho ta cu e deporte aki ta esun cu ta duna nos semper cada 4 aña, Jammer cu e ta cada 4 aña, pero hopi alegria y hopi honor di tinele. P'esei e ta eigenlijk evento di mas grandi cu mundo conoce, p'e variacion y entertainment deportivo mas grandi cu tin. Pero fuera di esei e ta deporte, e conhunto di deporte mas bieu cu tin tambe. Figura bo cu fe di ocho siglo prome cu nacimento di Cristo Weganan Olimpico ta ta wordo teni. Y el a sigui wordo teni te di cuater siglo despues di nacimento di Cristo. Despues esey a bini un interrupcion te cu na 1896 Pierre de Coubertin a dicidi di cuminsa cu e evento aki atrobe di nobo y esaki bo por bisa cuminsa e parti, e comienso di e era moderno di deporte olimpico. Den e periodo ei tin hopi kos ka pasa i bo ta ripará ku e deporte a sigui evolushoná su mes. Esei a pone, por ehèmpel, ku den e periodo ku ta tin te na a diesnuebe 28 numa, ku e weganan a tuma lugá na Amsterdam ku ta pa promé biaha ku hende muhénan a wòrdu permití pa ta partisipante den Weganan Olímpiko. Pero tambe ta tin hopi evolushon den e periodo entre siglo 20 ku siglo 21 pa loke ta entre deporte. E deporte a kambia, profeshonalismo a drenta, siendo ku ta un deporte semper restringí pa profeshonalnan. Pero tur esaki a trese ku nel hopi kambio den deporte. El a trese henter un dimenshon grandi. E atletanan ta prepará hopi biaha ocho, tin ora asta 12 aña promé simplemente pa mek pa yega na e era di kompetí den Weganan Olímpiko. Esei ta pone ku nel ku ta ku awor aki ku IOC, ku ta e International Olympic Committee, den su 122 aña ta a skohe pa promé biaha bo por bisa e un pais suramerikano pa tene e weganan aki den. E úniko un ku ta tin ku ta paisnan latinoamerikano ta ta México i a biaha akinan tabata Brasil. Si, i Brasil ya a organisá diferente otro wega, o de sur, panamerikano, mi ta kere esei nan a bini remarke pa e weganan olímpiko ton. Si, i mi ta kere tambe tin di haber ku e paisnan den desaroyo, no. Fuera di México ta Sur Korea ta e úniko paisnan ku ta paisnan den desaroyo ku a logra haña e derecho di tene organisá Weganan Olímpiko. Ken pa Brasil esaki ta un honor hopi grandi. I sigur sigur tur kos ku ta drai rònt di dje manera nan ta bisa e fiesta ta sigui na Brasil tambe ku 34 deporte. 34 deporte, si, i hopi evento, e venuesnan, ke men tur e stadion, coliseonan, etcetera, ta 33 total na Rio so. Fuera di esei tin sinku otro den e otro sinku siudatnan di Brasil. Ke men e ta un kos ku wòrdu hasi na un skala grandi. Ta p'esei preparashon ei ta hopi i konstantemente bo ta haña Komite Olímpiko mester kontrolá konstantemente si bèrdat e paisnan akinan ta logrando biniendo kla ku nan fasilidatnan, poniendo hopi preshon riba e gobièrnu i federashonnan pa asina e fasilidatnan bèrdat por ta kla na tempu. Esei ta e parti ku nan ta bisa Komite Olímpiko Internashonal ta hopi estrikto, hopi strèng, pero esei ta e parti si bo ke organisá un wega olímpiko. E no tin otro moda. Bo sa, p'esei si bo analisá den tur e añanan ku ta tin ta na dos okashon so weganan a mester a wòrdu pará ku ta e Promera Guera Mundial ku ta 1916 i despues Segundo Guera Mundial ku ta 1940 pa 45. Ke men bo ta mira atrobe ku tin un disiplina tras di dje tambe kon e weganan aki ta tuma lugá. I den evolushon ku a bini nan IOC tambe a bini por ehempel ku weganan di winter, ku antes no ta tin. Sí. I despues weganan pa hubentut. I finalmente asta pa weganan paralímpiko. Ke men pa esnan ku tin kalke handicap ku por partisipá den todo kaso p'e weganan. Ken bo ta mira atrobe ku tin un kambio den esaki i un di e konan ku tambe bin kuné el ta, Kadochi ta manera bo a menshoná den bo programanan diferente bia, deportenan nobo. Rugby por ehèmpel ta parti di weganan olímpiko. Golf ta bèk. Golf ta bèk. I i ora bo mira hopi hende por ta no sa ni drechi kiko ta rugby. Bon ku ultimo tempu ESPN ta pasa hopi rugby ke men bo ta haña hopi fasilidat pa bai mira kiko realmente ta rugby. Sigur sigur algun di e deportenan pero tin mas deporte ku sigur sigur lo bai hala hopi atenshon durante e weganan olímpiko i naturalmente nos lo ta ke Banko Pionero esta Aruba Bank huntu ku ATV Sports pa trese tur loke lo bai pasa den e fiesta na Rio, den e Weganan Olímpiko 2016. Meneer ta wòrdu yamá Rio 2016. Nos ta pasa pa Tom ku ta kombersá ku Nicole. Tom, adelante. Nicole, un di e kosnan manera nos a bisa nos tur henter un storia di Weganan Olímpiko, pero akinanan tambe nos tin un storia hopi importante. I esaki ta e partnership ku boso a kaba di sera ku Aruba Bank. Normalmente hopi di boso forsa tabata un forsa basá riba e ayudo ku boso ta haña djafó di Komité Olímpiko, pa motibu ku aki nana masha poko boso ta ta logra haña e e partnership sosten finansiero. Pero esaki mi ta kere a duna sigur su fruto i pa boso ta un mérito ku boso a alkansá por fin despues di tantu aña ku e rèspèt e nana a wòrdu mirá tambe for di otro banda ku ta e sektor privá. Sigur ku si, Tommy, i laga mi na promé lugá felisitá ATV pasobra un biaha mas nos ta ei, no? Kada kuater aña nos ta transmití huntu ku ku bosonan, miken bosonan ta transmití i nos ta ta duna e informashon tambe i e sopòrt sigur sigur na e Weganan Olímpiko ku ta e evento deportivo di mas grandi di mundu. Hopi atleta, 10,500 atleta ta partisipá, 206 pais i pa Aruba esaki ta e di ocho biaha ku nos ta partisipá na Weganan Olímpiko. Weganan ta tuma lugá kada kuater aña i e biaha aki nos ta huntu ku Aruba Bank i nos ta hopi hopi orguyoso di esei pasobra manera bo ta bisa e ta un forma di apoyá no solamente e atletanan pero tambe tur federashon di deporte na Aruba. E Aruba Bank no ta nos sponsor, e nan ta nos partner i esei ta nifiká ku nos ta bai hasi kosnan bunita huntu di kual e atletanan, e federashonnan, Komité Olímpiko Arubano i deporte di Aruba ta bai benefisiá. E partnershipnan ta sali nos mesun benefisioso tambe, pasobra nos tambe ta partner ku Aruba Bank den e kas aki i ku Komité Olímpiko den djele. Nicole, pa a logra yega asina leu, bo ta sinti si ku e echo ta ku nos deportistanan mes a logra klasifiká riba nan propio mérito ku esei a habri wowo di nos komunidat? Esaki tabata deseo di Koba pa hopi aña, Tom. Nos tabata kier pa nos atletanan tin sufisiente nivel pa logra e klasifikashon nan mes, ku nan no tin no di partisipá a base di un Antes nan tabata yama e wild card, un special invitation, un tripartite commission invitation place, un universality place. Tin diferente nomber, pero hecho ta cu ainda bo nivel no ta suficiente bon pa bo logra e clasificacion. E biaha aki, ora cu e weganan ta bay tuma lugar pa prome biaha na Sur America, nos tin ya caba cinco atleta, no uno, cinco atleta n'e momento aki cu a logra e clasificacion. Tres di sailing, Dos di landamento y nos tin 12 mas cu ta purbando e clasificacion ey. Awor Nicole, e atletanan con ta scoge nan ey si nan tin e oportunidad pa clasifica? COA tin 24 federacion cu ta miembro y na comienzo di e ciclo nos ta habri e posibilidad pa tur 24 indica na nos si nan tin e aspiracion pa logra yega na e Weganan Olímpiko. I naturalmente pa nan bin na remarke nan mester kumpli ku un proseso largu i intensivo di kontrolnan tur luna, Kadochi. Tur luna nan ta kontrolá si e lokual ku nan a pone riba papel ku nan lo hasi, ku en bèrdat nan ta ehekutando esei. Na e momento ku nos a terminá e siklo di e Weganan Panamerikano na 2015, tabata tin 10 deporte ku a resta di e 24 nan ku ta hopi pasobra antes nos tabata tin por ta dos, por ta tres. Awor e echo ku kasi mitar di nos federashonnan ya kaba ta aspirá di yega na e Weganan Olímpiko ta un logro grandi pa nos. Na final a resta 17 atleta, 10 deporte i pa nos esei ta un kantidat rèkòrt. I manera mi a bisa, na e momento aki sinku atleta a klasifiká. Esei ta un bon notisia tòg. Nos tin sinku i ainda tin oportunidat, mas oportunidat pa atleta klasifiká. I nos lo bai papia lógikamente ku e atletanan aki pa kosa. P'esei dos ta di natashon, lamentablemente pa e programa aki ningun di dos ta akinan, pero nos hasi interview si ku nan tantu na Colombia. Como exterior cu na Merca cu Mikel Schreuder y nos lo bay haci mesun cos cu esunnan cu tambe ta den e deporte di bela. Si, nan ta na Rio actualmente pasobra vooral den bela caminda cu bo tin e influencia di lama, di temperatura, di biento, e ta un influencia directo, e ta hopi importante pa nan por tei. Un cos cu mi ke agrega over di e clasificacion cu no ta COA ta pone e criterionan di clasificacion. Cada deporte. E federashon internashonal ta pone e kriterionan di klasifikashon. Osea, bo por aspirá, nos ta kontrolá, pero bo tin ku kumpli ku e kriterionan di e federashon internashonal, loke ta hopi mas difísil. Nan tin ku kumpli al pie de la letra pa logra un klasifikashon, no? Sigur ku si. I e kriterionan ei ta dos aña promé ku e Weganan Olímpiko, nan ta wòrdu publiká. Osea, kada atleta sa kiko ta e nivel ku e tin ku demostrá den un kompetensia ofisial i e ta varia di deporte pa deporte. Algun deporte tin un evento klasifikatorio, otronan, manera landamentu, tin hopi evento klasifikatorio, otronan tin ku akumulá punto pa nan por yega na un kantidat máksimo. Osea, e ta varia di deporte pa deporte. Echo ta ku nos ta hopi transparente i nan sa kiko nan mester kumpli kuné. Promé ku no. Trabou di un atleta no, e mester sa kiko pa kumpli kuné promé ke ku prepará su mes no. Absolutamente. I e biaha aki, pa promé biaha, nos tin kasi sin eksepshon atletanan ku ta hasi e deporte kasi full time. Nan ta atletanan ku no ta bai skol, atletanan ku no ta traha, pero ku ta dediká full nan dia, mayoria di nan den eksterior, pa nan por kumpli e klasifikashon olímpiko. Prome ku nos bai papia ku Edmundo riba e parti tékniko di e preparashon akinan, ta bon pa nos gara Elson Figaroa un rato ku Charlene Tromp. Elson, tin un pakiko nos ta akinan? Nos a skohe akinanan lógikamente pa e partnership, pero tin un rason pakiko nos ta tin un fasilidat ku mi ta kere ku ta un fasilidat hopi moderno i bo por splika mas di e parti di modernismo aki, kiko realmente e filial di Aruba Bank ta representá pa e komunidat? Bueno, bon nochi. Danki pa ta presente akinan. Pa Aruba Bank tambe ta un placer pa ta partner cu ATV y COA den e gran evento aki. En berdad Aruba Bank recien a habri su Main Street Express Branch. Ta un branch super moderno. Nos tin nos tin manera. Normal e loans y Deposit cu tur e soort Si. No, no, e servicionan normal cu nos tabata duna anteriormente manera loans, account opening y apart di esey nos a introduci nos deposit machine nobo y nos tin ya servicionan ultra moderno. Nos lo bai pasa ki rato, mi ta kere por mustra nos kon e sistema di depositá plaka i nan ta funshoná. Ta un sistema poko kurioso ku mashin ta bisa bo kuantu plaka bo tin den dje. Korektamente. Normalmente nos ta konfia nos señora tin ora pa hasi esei. Pero den e kaso aki ta un sistema safe i e ta promé awoki nan na Aruba. Y ya, Aruba Bank ta esun cu a introduci ora. Oh, bo tin otro cos tambe, a comprende cu e plaza ki lo ta wifi tambe, right? Corecto, si. Den futuro cercano e plaza aki ta bay ta un plaza unda cu clientenan por sinta. Nos ta bay tin free wifi, nos ta bay tin un kiosk unda cu clientenan cu ta bezig ta haci nan shopping den caya, telefon a baha, nos ta bay tin un kiosk unda nan por pone nan telefon, nan tablets, nan charge, free of charge tambe. Dus esey. Bo ta manda casi competi cu Elmar. Bon, nos ta dunando un servicio, no? Nos ta dunando un servicio na nos clientenan cu awendia tin bia ta exigi e tipo di tecnologianan aki. Esaki tur esaki ta trese un pensamentu hopi moderno, espesialmente manera bo ta bisa pa e demanda ku tin awendia pa kona elektróniko. I kesei e mira esei bo ta mira ele tambe hopi bia pa hendenan yòn? No solamente pa hende yòn, nos ta cater tur edat di kliente. Nos ta nos no tin divishon den e tipo di klientenan ku nos ta servi duna servisio. Nos ta cater tur tipo di kliente. Oh Charlene, abo ta encarga cu e filial aki nanan, e tin un significacion logicamente pa abo cu bo ta encarga cu e servicionan cu ta wordo duna. Bon nochi na tur televidente. Manera Elston mi colega a cabi bisa caba, e filial aki ta uno hopi moderno, ta pesey cu e ta un express branch. Nos ta bay aim pa duna servicionan den clientenan existente den un personal loan, car loan den 24 ora. Tambe nos tin cosnan moderno, manera cu el a bisa e smart deposit machine, cu ta un machine cu e cliente ta haci su deposit self-service. E ta e, tambe nos tambe tin un kiosk den futuro cu bo lo por bay request new ATM cards, bo por bay cambia bo email address, bo por bay cambia bo telefoon, bo personal gegevens dan, bo por bo mes por haci esaki na e digital kiosk. Tambe nos tambe tin, manera Elston a menciona caba, e charger machine cu lo tin cu bin pafo. Den futuro nos lo tambe tin un kiosk afo, clientenan por sinta, pero tambe hendenan cu ta cana rond shop den caya, nan por sinta aki fo, por ta bebe un koffie, come algo, na nos futuro kiosk lo bin ariba nos plaza. No tin ningun evento deportivo cu por compara su mes cu diversidad y grandesa di e Weganan Olimpico. Mundo ta contando e dianan cu falta. NBC a prepara e produccion visual masal mas sofistica cu mundo a yega di mira. Un produccion cu lo gara e emocionnan di tristesa y di alegria cu ta acompaña cada fayo y cada triunfo. Entre dia 5 pa 21 di augustus, for di Rio de Janeiro, ATV ta prepara pa sirbi Aruba cu transmisionnan combina cu e toke local di nos atletanan nacional. Un rato pasa, e secretario general di COA a informa cu hopi di e decisionnan ta den man di federacion mes. Hopi hende ta pensando cu e comite tecnico ta fiha tur e condicionnan y boso ta percura pa controla. Pero realmente esey no ta e caso. E caso ta cu nan mester trece nan condicionnan dilanti, anto presenta na boso, boso ta aproba y despues boso ta bay controla. Bueno, bon nochi. Asina mes, hopi hende ta pensa cu ta COA of e direccion tecnico di COA quien ta exigi e marcanan, e temponan di atletanan y no ta asina. En el caso di Jueganan Olimpico, a diferencia di Jueganan Centroamericano y Panamericano cu tin otro proceso tecnico, en el caso di Jueganan Olimpico, ta e Federacion Internacional quien 2 aña prome cu Jueganan ta pone e lineamiento cu e Federacion Nacional mester cumpli. Simplemente e Comision Tecnico y e Direccion Tecnico di COA tin tarea fundamental di duna un orientacion, un guia tecnico y mensualmente cada federacion individual tin cu presenta delante di Comision Tecnico di COA pa haci un evaluacion di cumplimiento di plan di entrenamiento cu nan mester haci. Pero esey ta significa, Edmundo, cu boso ta haci e parti nan control a base di loke nan, boso fisicamente tambe ta controla e atleta? Bueno, en el caso di Aruba especificamente nos tin un caracteristica hopi especial. La mayoria di nos atletanan no ta na Aruba. Kier bisa cu nos ta controla atleta cuando ta bin Aruba pa algun competencia di vakantie, etc. Logicamente, nos Comision Tecnico y e Federacion mes ta haciendo su test pedagogico pa corroborar el nivel de progreso cu cada deporte tin. Pero en el caso de cu e atleta ta en el exterior, nos ta recibiendo informacion mensual di la instancia donde el atleta ta entrenando y logicamente la Comisión Técnico tin que monitorear lo que está sucediendo con el atleta que físicamente no está en Aruba, pero está entrenando para el proceso de técnico de Aruba. Pero ta conversa cu e atleta si ora haya e rapport di exterior? Si, y no solo conversar, tin biaha cu el criterio que el atleta que está, el entrenador que está entrenando al atleta, tin biaha cu no ta cuadra cu el sistema cu Comision Tecnico tin y logicamente también un análisis con profundidad de lo que nan ta haci riba e veld y lo que Comision Tecnico de COA tin como expectativa. Pero por hala nan atencion y ora cu nan mester core. Tin biaha cu ta asina, asina ta. Tin atletanan cu ainda tin oportunidad pa clasifica. Nos sa cu tin tres na Mexico, di taekwondo, tin otro na Mafo. Esey conta cu control riba esey? Bueno, en el mesun, tres atletas de México tienen un sistema en el taekwondo que está totalmente diferente a otro evento, a otro deporte, donde nos tiene un el profesor Julio Ramos, cu a traha cu nos aki na Aruba mas di dies aña pasa, cu ta encarga cu e preparacion di taekwondista y sistematicamente ta manda nos un informe tecnico di con ta bayendo cu e preparacion. Y tin ainda e ta mustra positivo? Bueno, te awor ta positivo. Nos ta optimista, Cadochi. Nos tin cu bisa cu nos ta disfrutando e ciclo olimpico mas importante pa Comite Olimpico di Aruba. E programa ta wordo enfoca directamente pa Jueganan Olimpico, pero nos no por lubida loke a pasa dos aña pasa en Jueganan Centroamericano, loke a pasa el aña pasa en Jueganan Panamericano y loke ta sucediendo awor en la preparacion de Jueganan Olimpico ta simplemente un consecuencia de un proceso largo que no a cuminsa no solo cuatro aña pasa, sino diescinco aña pasa. Nos ta recibiendo e fruto de loke de semilla cu a wordo poni hopi aña pasa. Esey ta un parti cu e federacion a capta loke ta ta exigi di nan y nan a trece pa nan atletanan. Bueno, ta indudable cu nos tin beinticuatro federacion y logicamente tur e beinticuatro federacion no ta no ta en e mesun nivel de desaroyo. Es e grupo di dies federacion cu ta envolvi, logicamente ta e federacion cu tin un nivel mas profundo en cuanto a organisacion interno di federacion y con un nivel superior di e coach di cada federacion. Ese ta hopi importante. Algo cu mi kier agrega, cu ta otro aspecto cu ta hacenos feliz, ta cu posiblemente en el continente americano e preseleccion di mas jong, de edad mas hoben de tur e preseleccion ta esun di Aruba. Nos nos ta pensa ke e promedio aproximado, no por dice bisa cifra exacta, nos promedio por ta de beinti, beintiun año promedio di atleta, ke e atleta ke no ke awor ta en e preseleccion olimpico, nos ta pensa ke hopi di nan, e mayoria, pa el proximo ciclo ainda ta y tin algunnan ke posiblemente tin dos ciclo mas de posibilidad de ta cu nos. Si nan ta gana mas experiencia cu nan lo por ta bek aki cuatro aña, aki ocho aña, tur e parti nei. Asina mes. Nos ta bai pa un break comercial, un be nos ta bek cu mas di Rio 2016. Awor ta mas fácil cu nunca pa deposita cash y check. Cu Aruba Bank su Smart Deposit Machine e ta fácil y liher. Bo por depositá máksimo di shen biyete kèsh òf te ku ocho chèk pa kada transakshon. I bo ta risibí prueba di bo depósito mesora. Bishitá nos Smart Deposit Machine i eksperensiá e fasilidat. Rio 2016. Pa weganan olímpiko, kada komité olímpiko di su pais tin hopi trabou. No solamente ku e atletanan, preparashon, pero un parti finansiero ta e parti importante pa bo prepará bo atletanan. Nicole, esei ta un di e puntonan ku bo ta traha hopi riba dje. Sigur, sigur. Antes, no, tempu ku deporte tabata hopi amateur, no, Bo no tabata tin mester di hopi plaka. Awendia e ta e ta rekerí miyones, tambe pa un Komité Olímpiko chikito manera COA pa prepará nos atletanan. I durante e siklo, ku ta eigenlijk enserá kuater aña, nos tin vários evento i kompetensianan di preparashon, nos ta yama nan fogeo, kaminda ku e atleta ta ta tèst su nivel kompetitivo. Pa aña nos ta gasta, mi ta kalkulá, entre mei miyon ku un miyon riba e atletanan aki, e grupo chikito aki. I esei ta posibel danki na e apoyo finansiero ku nos ta haya for di Komité Olímpiko Internashonal, for di ODEPA, ku ta e Organisashon Deportivo Panamerikano, i for di e programa di desaroyo di IOC ku yama Olympic Solidarity. E palabra ta bis'é kaba, Solidaridat Olímpiko pa ku e Komitenan Olímpiko chikito, i esei ta hasi ku e ganashi ku Komité Olímpiko Internashonal ta hasi atraves di e derechonan di televishon prinsipalmente i tambe sponsornan internashonal ku tin, di kual tambe e komitenan olímpiko chikito manera COA ta ta risibí. Nos ta un di e komitenan olímpiko mas hóben i nos ta un di e komitenan olímpiko mas chikito den partisipashon. Pero e biaha aki nos ta bai sorprendé e mundo olímpiko pasobra ya kaba nos tin mas atleta ku lo partisipá, ku semper tabata e kaso durante ful nos nos eksistensia komo COA. Solamente na aña diesnuebe ochenta i ocho, ora ku Aruba a partisipá pa promé biaha na Weganan Olímpiko, ku tabata na Seul, Sur Korea, tabata tin un kantidat èkstra grandi dor ku e tabata promé biaha. Despues e delegashonnan semper tabata hopi chikitu, tres, Cuater atleta y awor cu nan ya caba nos tin cinco y Dios sa cuanto mas. Pero boso normalmente boso ayudo cu boso ta haya no ta basa simplemente p'esey bo ta bisa di Aruba. Boso mester mete un programa, anto e programa ey ta esun cu ta sostene boso pa haya e ayudo ey. No, no, Tom, pa nos haya e placa ey no ta facil, no. E no ta un cos cu, pasobra hende ta tin biaha ta confundi. Nan ta kere cu nan ta scucha nos papia di sumanan grandi cu zomaar Comite Olimpico Internacional ta manda un miyon pa nos. No, e no ta bay asina. E ta bay cu bo tin cu entrega un plan strategico, bo tin cu entrega un plan, un proyecto hopi detaya splicando kico bo meta ta, ken ta bay ta envolvi, kico ta e obhetivonan general cu bo ke logra, kico ta e obhetivonan specifico cu bo ke logra y asina eynan ta duna bo un avance, dus un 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 voorschot di 75% y ora cu bo caba di cumpli e proyecto bo tin cu traha un relato tecnico, un relato administrativo, un relato financiero y e ora ey bo ta haya e resto di e placa. Mi ta hopi orguyoso di e mundo olimpico aki. Nos ta hopi avansa den loke ta nos administracion financiero, nos administracion general y e manera cu nos ta percura pa cada cent cu wordo gasta nos tin cu responsabilisa esey na nos partnernan internacional. Y esey ta bon. Y Pasobra. localmente ta haya ayudo? Nos ta hayando ayudo, eigenlijk bo sa nos ta haya ayudo den dos forma. Den forma di sponsorship, no, cu ta danki manera por ehempel na Aruba Bank cu ta nos prome patrocinador financiero grandi y tambe nos partner cu ta duna nos eigenlijk mas tanto servicio cu ta Ernst and Young. Esey ta nos partner di aña 2004 cu ta yudando nos traha nos relatonan financiero etc. Y mi no por keda sin menciona Gobierno di Aruba a traves di Comision di Subsidio pero tambe directamente ta dunando nos loke nos ta yama e salario subsidio, ta subsidia e salarionan di e staf profesional cu nos tin. Nos tin actualmente nuebe hende trahando den oficina di COA, caminda nos a cuminsa chikito como un asociacion, un vereniging hopi chikito, awendia ya caba COA ta un organisacion profesional grandi. Un Bon noticia, Tom. Un di e cosnan cu hopi bia hende ta No ta mira laga nos bisa di cerca, pero ta e prestigio grandi cu un Comite Olimpico tin. Si bo mira cuanto biaha a wordo mira como e Comite Olimpico a bira blanco di polemica politica internacional, e ta masha masha hopi. Tur hende sa por ehempel e boycott por ehempel cu ta tin p'e Guera Friu na aña 80 y 84. Pero tambe atakenan terorista na Munich, por ehèmpel, na 1972. E echo, por ehèmpel, ke tempu einan un atleta di koló, Jesse Owens, a kompetí na na Alemania i Berlin i Hitler tabata sinti su mes asina poderoso ke ta bisa ku ta e rasa blanku ta esun ku ta dominá den kosa. Esei a krea henter un polémika mundial. Ku Jesse Owens a gana kuater medaya i a mustra ku e no tin di aber ku koló sino ta únikamente tin di aber ku lokual bo preparashon i probablemente bo genétika tambe ta yuda. Pero tambe ta tin otro eventonan por ehèmpel ku despues di Guera Mundial por ehèmpel ku Komité Olímpiko a sinti ku ni Alemania ni Hapon meresé di ta den e Weganan Olímpiko tampoko. Esei a mustra atrobe e prestigio di e Komité Olímpiko pa para tras di esaki. I asina nos por menshoná ku diferente bia asta Hulanda tabata den un boycott tempu ku Rusia a ataká Hungria ku bo haña ku Alemania sorry ku Hulanda huntu ku Spaña i Suisa disidí bo sa nos no ta partisipá. Esaki ta mustra bo atrobe ku den ningun otro deporte bo ta haña un Actuacion tan agresivo manera cada biaha cu tin Weganan Olimpico cada cuater aña. Esei ta berdad, Tom, y bo ta menciona ehempelnan claro, pero n'e momento aki ta asina si cu Movimento Olimpico, esei ta e Comitenan Olimpico Nacional agrupa den Comite Olimpico Internacional, ta forma conhuntamente e movimento social di mas grandi y mas importante y mas poderoso na mundo. Tin mas miembro den IOC ku tin paisnan miembro di Nashonnan Uní. I hopi biaha tin awor kinan un partnership, Komité Olímpiko Internashonal ta opservador permanente na Nashonnan Uní i tin hopi hopi kontakto estrecho ku tur e agensianan di Nashonnan Uní pasobra Nashonnan Uní a rekonosé e e balor, e e forsa di deporte pa pa uni hende i pa resolvé problemanan balístiko. Tin kasi 3000 aña kaba un kos ku nan ta yama e Olympic Truce, e e tregua olímpiko, ku tur biaha ku tin weganan olímpiko, e pais ku ta organisá e weganan ta bai na Nashonnan Uní pa dekretá un resolushon pa respetá pas na mundu. I durante e dos simannan ku tin, e diesshete dianan ku Weganan Olímpiko ta dura, p'esei hopi biaha e United Nations ta bisa, si nos por tin pas pa diesshete dia, dikon nos no por tin'é pa henter aña? I esei ta eigenlijk e meta ku nos ke logra tambe atraves di deporte, krea un mundu, krea pas na mundu. Bo, ban weta awor aki Cadochi loke Aruba Bank tin pa den su facilidadnan pa mustra nos kico nan facilidadnan lo ta. Completamente renoba. Nos ta pasa e parti pa den un rato. Smart Deposit Machine, e prome na Aruba, naturalmente aki na Aruba Bank. Charlene, conta nos mas di e Smart Deposit Machine aki. Ok Cadochi, manera nos a splica awor y pafó, e Smart Deposit Machine ta uno cu e cliente ta bin, e ta deposita su check of cash su mes. Naturalmente e mester ta un cliente existente di Aruba Bank cu tin un ATM. Bo ta hink'ele aki dennan, e ta pidi bo bo pincode, bo ta hinka bo pincode den e sistema, e bo ta hinka e suma, cuanto bo ta bay deposita, e machine mes ta cont'ele, si e ta cash anto, anto y ora bo ta confirma bo suma total y e ta duna bo bo bonnetje y di biaha e ta riba bo cuenta. Si bo ta deposita checksnan di Aruba Bank, e parti aki riba ta caminda bo ta feed e check pa e machine, Anto despues di kada mei ora checknan ku ta di Aruba Bank ta wòrdu prosesá di biaha, dus e ta bai ariba e kuenta. Si bo ta bai depositá un check ku ta di un otro banko, esei si ta tuma su prosedura normal ku ta e kuater dianan. Kuater dianan. Primer e Smart Deposit Machine evitá hopi trabou ta bai mas fásil. Bueno, e Smart Deposit Machine ta pa eigenlijk clientenan cu no tin pasenshi pa par de rij. Pero e ta algo hopi innovativo, no? Y ya, orguyoso di cu ta Aruba Bank ta e unico cu tin e. Naturalmente, Aruba Bank cu su Smart Deposit Machine. Tom, despues cu nos a drenta paden mira e branch completamente renoba aki, el a keda un hoya, Tom. No, sigur cu si. Y aki nan bo ta mira atrobe cu Ruba, manera Nicole a menciona diferente bia, bo sa nos ta pais berdad chikito, pero e bon ta cu bo ta weta hopi innovacion constantemente ta tuma lugar. Nos ta hopi orguyoso den loke nos ta haciendo. Y aki nan bo ta weta cu esaki ta atrobe ta un producto final eigenlijk di ke sigui progresa, di bo ke keda keep up cu loke ta desaroyonan cu ta tumando lugar eynan. Y mi ke felicita especialmente Elston y Charlene pa e resultado. Naturalmente e Banco Pionero hunto cu ATV Sports a presenta e prome programa di Rio 2016. Aki tin toast pa Rio 2016.